Aji. Para truna truni. Ida mayang kadi. Para truna truni. Jalan cai, jalan pengelah cai. Begawan Dharma Swami, Mang Lo bisa Begawan Dharma Swami dengan matian kéto, nah, kéto. Tapi cara latihan, nah. Sini, sini. Dong peragayan wiku, peragayan suci, peragayan dwi jati. Memati-mati wong tanpa dosa. Apa ci sing nawang ni matiang ci tepanak bener, wéh? Iya. Subuh. Oh, jagat Kali Yuga. Durjana ngemamuti. Yén sétan mepeti toya. Masuk ri awak manusia. Awinan manusané balik Waranawang. Nécén bentak, nécén beli. sakadi mangkin. Napi sané mawinan? Napi sané mawinan? Wénten titiang riki ring Madura Raja. Ngiring anggan Ida Sugra Pangabeg ngiring Ida Sang Prabu. Kang ten titiang kacakra antuk bawan Ida, Ida mapesengan Prabu Ina. Ida madué putra asiki. Sané mapesengan Mantri Anom. Ida mrika lunga ka tengahing wana, maburu maboros. Yén sampun kudang dina kadén, Ida lunga rauh mangkin durung prasida rauh. Nika kemawinan Ida Sang Prabu sungsut kayun Ida. Duaning okan Ida kayang mangkin ten wénten cihna. Yén alian kadi mangkin iki ten wénten kabar. Udian, yén keng melbel puniki. Adi titiang lah adik kakalo siki ngantos mangkin ten wénten ngenah matana. Adi Kartala bangun jai. Beli suba majantosan. Dadapan, dadapan, tuh, pesuang bangkini, ambiran gending, ambiran ngidel, pesuduan. Jani, weh. Iki cara Samsune. Nah, ini pune penglengkap ayah-ayah cine. Ejenge kebisan cine jani. Asal dipurur di mesuang. Pesu sing mesuang, mesuang balik, pesu balik. Dan biasa, tapi ambilan kening, ambilan ngigel. Awal-awal langsung. Lautan. Nah, nah. Jadi ucap sudi. Nah, lautan. Tapi pang beciknya masih ayah-ayah cang, cang pang becekeran di becik ngalih nah. Nah, nah, nah. Titiang mula tanpa dasar. Nah, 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 Adi, manut cara gendingan cainé, cang kelawan cai nang mula sing madasar. Lekadé nang mula sing madasar, apa nang landung lekad. Tau kan? Nah, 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 begitu, begitu, Bu, begitu, Bu. Yén agamayan beli, kawan kali agama satu, lagu sing siji, lagu sing si pancoran. Apa ada bang-bang, yang si jangkrik itu kalau lapar mati. Kalau tinggal joh langsung. Lautan. Apa buin melu sing di polis, sing di lawangan, menculikan, terbuka untuk menerima kritikan-kritikan, terbuka untuk menerima ketertawaan orang. Tahu kan? Ada. Nah, beliau bisa makan kantalo. Apa kantalo? Apa kantalo né? Kar bunga, talo tanah, bunga tanah, yang penghitam. Hanya begitu aja lempar, sampai temen itu mati. Jelék bunga tanahé. Jelék, jadi anggon apa bunga dagingé, apa pura sing dadi. Anggon ngéngkén pura dadi. Nah, ijané luung itu kita orang. Beli kain ke Kebun Raya. Kepejok lo. Eh, kerobak kami mah ya kamu. Kan nolih do hubungan tanah. Kéngkén hubungan tanah? Weh, itu destinasi pariwisata tuh, Bli. Main medan jalan. Udah beli kalau Cara beli punto. Nah, itu punto nih. Pun Ratu. Ya, kéné, Bu, engké nangé Pun Ratu tuh, Bli. Orang, Bli. Selem buka katih. Jelék orang ci selem itu. Nih, mesti gundul, Bli, selem mesti gundul. Jelék gundulé. Jelék. Dijani jelék cara cai itu, selem itu, kemarin. Wah, selem itu sing tadi aman. Kemudian lo sama selem. Busanané itu tahu semua apa? Apa busanané? Selem. Selem busanané. Selem. Selem. Kan itu merupakan pemelihara. Jelék itu mupunduk, luung itu mupunduk mah, itu kan itu taruh itu menawan ki. Karena itu memelihara, memelihara. Jelék tetep dipelihara. Sing kalau Bung Wisnu, sing boleh. Nah, Bung Wisnu kan kadang masih selem dia. Wisnu tuh iya. Yé. Lah, kok gani apa orang kan tuh? Itu bukan. Yé. Yang itu tadi ya bukan. Oh. Ini anu disangkuné ning Jero Mangku, berjaya-jaya nang Jero Mangku. Bakti ini aja. Anu pantes si Mareto, punah si Mareto. Tepuk tangan. Jani jelék itu. Makanya jangan melihat orang dari segi casing. Yén cang jelék, yén tepuk. Ngawal-ngawal tuh lagi. Jelék, petani hidung. Yang ayah ini tuh Sang Prabu sungsut ayo hidup. Wiréh putra Ida sing rauh gitu. Ngelén-ngelén gitu. Do, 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 di samping lampu nih. Pak, cang. Kemana deh, kemana deh? Ini jalan tangkil. Sing Asep, dua ini Ida sungsut. Putra Ida, putra Ida sing rauh kan jadi. Pas ulian cai, ulian beli. Barat wibawan jalan tangkil. Benar, benar. Dao kalih sampun ayas mikir sira Sri Nrepati. Inggih. Duaning sampun antar antuk titiang. Widagabin kadi linggih, banda, banda patih, durus, durus medal Ratu. Inggih, inggih Ratu, Ratu Sang Prabu, raris medal Palungguh Ratu, titiang parekan Ratu, parekan duwé sampun siap, jagi natek sampun medal Palungguh Ratu. Yo, yo, us, karya. Wah. Iya, iya, sekarang saudari Poli cerakan kumaker. Ayo, kene terus medal, angob, angob, laki titiang. Nganten ancap pamedal Palungguh Ratu. Iya, pemikiran. Ya, tumikir kusira Sang Hyang Déwangkara. Wah, nika sumarasa ayu sepineran nuning ingkang praja. Dadi raja nyulupin tali sampi né. Ayo, soléh, soléh. Kalau jok sang, subiasané nangin. Wow! Kamu nang itu lagu. Itu lagu ci, kau ngaji. Mesti mau lagu ngaji dari parakan. Sama lawan kau ngaji dari Prabu dari mana ya? Enggak, benar, Bang, Bang, Bang. Ini dari parakan, jadi udah diatur, kan? Oke, oke, nah. Sini ya, boleh. Belas juta ini. Odi. Saya jadi. Mau pensiun dari watangan, Bu Haji? Oh, pensiun. Jani dari penasaran. Penasaran. Tegak-tegak kan udah penasaran. Sing dadi penasaran, dadi penasaran. Oh, penasaran. Ini baru penasaran. Ini jadi penasaran. Tegak-tegak kan udah itu ngaji, sing ada bok nyangelin itu. Megeros nyananya. Iki panugrahan Sang Hyang Licin. Nah, Sang Hyang Licin, benar. Pantes kok ngaji sing dadi tampakan. Bukan melinggih, Betara mesrot. Sing idang dadi tampakan kanggo. Aku nak dados tukang perang iki mangkin. Lén, jani bagus tepuk di Agung Aji. Mara kondén mapayas dunia di bawah mapayas sing jeg biru dongker kulit tuh. Wih, tapi lu nyak maju perkembangan Agung Aji. Biasanya sirep, nggih. Asal gua ke tengah kalangané, bangun aku sirep. Manus bisa sing berarti kalangané, manus sirep. Jani gua ada perkembangan yang ingkang dari penasaran. Negak, pipi cang ingkang dini nak negak, biar los. Ini dayu-dayu kan pergi doang, penganggo menyilih masih. Pipi penganggo pedidi, kayak kata garang. Ampun, pakai balik, Don. Dikit salah, Don. Nah, itu rasanya jadi. Pipi itu sama rasanya. Jak demo di mana, Don? Niki ampun bisa niki beli. Jangan. Jeng nu belus karpet lo aja. Tumbén jeg. Bagus. Tumbén jani déwa tangkilin Gomaji. Né mara luung né. Mani-mani bé dia pada dadi raja dini ya. Sugra gong biang sareng Gomaji. Nah, jadi. Wéh, Gomaji. Ayo, ayo, ayo. Ini, ini, ini. Ya, lalu maring kanan jeladi. Né, né, mesti nawang jeladi Gomaji, né. Né, orang apa? Keladi, orang dia. Keladi, kayak ada raja malinggih di keladi, eh. Keladi, orang itu. Malinggih ring telenging jeladi. Jeladi itu pasih, karena pasih. Oh, ring tengahing segara. Oh, gitu, nake. Taruhnya. Ayo, kambang lagi yang nyilam itu. Ada kambang, ada nyilam. Oh, itu. Ya, ada kambang, ada kambang, taruhnya. Ayo, kambang kuning, kok. Apa yang ini? Oh, kambang kuning. Ya, nani kuning, tuh. Tuh madan tayus. Mana ni nyilam? Batu bulutan. Sabang bagus kan tuh ngaji musik nih. Yang ring saudara, Palungguh Ratu. Sampeyan baru mau kapan? Mara dua. Mun kéngkénang sing dua kanti lengar mikirang. Dua. Wah, ayo kita puji-puji kuasa. Wah, ya sama kan lena. Atamian, atamian, kuyu ingani. Tuturi lampah sira duata mapan duata beprayu lumaksana aneng sana. Wéh, belus kancut, eh. Mai, mai, ini ngomong. Bakal masa latihan bisnis. Suruh lagi. Nah, raja soal raja soal. Kalau aku ngaji ini wadah das kasih barang kalau dah. Oh, iya. Aiye, aiye. Oh, gitu. Kurang dong itu aiye, aiye. Oh, gitu. Kurang dong. Oh, jegula, jegula, jegula. Nyangkat kurang aku. Ah, jegula artinya cicing tadi males. Jawabannya duran kulan. Jaga kulan tinggal. Kayak layan banget gua ngaji. Wah, kulan. Duran kulan. Wah, ya sama kan dulu lah, wah, sudah kuat. Bangun aja. Wah. Ulat macam. Wah, ini sama, wah, ini sama, wah, ini sama. Adi sing nang rumah tiket maksud. Sumawa kita kan. Weh, bodoh lengar blok ini. Adi sama dong, kocak bau sing dari sebab. Duran semawa kita bae. Wah, aja semawa. Duran semawa. Wah, adi ngong, adi ngong, adi ngong, adi ngong. Aduh, plegan bagus ini. Wah, saya demen nemu, adi ngong, adi ngong, kakang mang, kakang mang. Ulangi, ulangi, ulangi. Wah, adi ngong, adi ngong, adi ngong. Kakang mang, kakang mang. Wah, itu baru bagus. Palungguh Ratu. Becik-becik Ratu mapikayun. Duaning Ratu sané ngabet jagat. Pinaka kenyang kubur, wénten cihna, wénten parekan sané jagi rauh. Mundukan pamargin Ida Yana. Wah, ya samangkana. Ayo, kita sumanang. Sira duaning mangké beprayo angrastiti. Lamun ané sida, sananak mawa Kembang ulung wayah dia makembang yéh. Taruh jagat karpet aduh. Teka yéh bakat yakin. Nunas sugra titiang ring ida dané sareng sami. Santukan titiang puniki tambet kalintang keni kayang ayah kénten, tapi sané keni antuk titiang matur, lédangang yén ten nanining indik pangarsan Ratu Ida Dané sareng sami, titiang nglungsur kaping banget asapunika. Puniki titiang ten wénten tios, titiang wénten ring tengah alas gumantiné. Titiang raris maparab I Pandé Swanangkara. Duké dumun sadéréng corona kénten ampun. Jak laés, laés barang né gaé titiang. Titiang bagian makarya molé-molé mas, mas. Jak dija ampun lumrah. Disampun raris corona tanak meli. Jak ngoyong bocor tiang naé. Yén ida kadén teka, ida kadén rauh, jak lantas jak wénten angin barat. Duh. Né aget tiang idup, duh. Né sing bes-bes ledang ngaji Wisnu aja nong ayah nyén pokak, kata ngayah, pang tiang seger. Sehingga tiang dayang ayah, goban dia begini bemosrok. Kalau tiang memberikan panusin banyak di desa tiang, tiang nu masih demen ngayah, umpaman tiang ngibur, pang makeluan, mang ben cinyeng, tiang nu kata pang ada, jak tiang makedekan. Jadi sih. Jadi uning ngecek kok. Uning. Nika uning ngecek tiang sing bisa. Tuh. Kampung lantas tiang bonang ini ada tiang ini lantasan di telenging wana. Oh. Di alasé tiang ki. Ampuang penangin kalau tiang ulung di sumuré lho. Napi yan sumuré ke semér napi. Oh, riku tiang ulung. Wénten raris ledang. Sugra kaping banget Begawan Darma Swami. Pesengané. Tuh. Wénten raris ajak ten jadi tiang-tiang ring seméré. Wénten macan gading bocong. Bengampuang anginé tiang jak menyamo, tiang jak menyamo, ajak bacana di cucu seméré. Kanti tiang beraga tepik lho. Karena mokohan bin bedik sudah jani gitu. Gusto berag tiang. Tuh. Macané ngeling. Tiang sing taén sen meringang munyin macan ngeling to. Ngaung-ngaung kadén tiang nak kuluk ke macan to. Bojog berat to. Kayang jani kok tiang bojogé berat to, koné man jamin gitu. Kemudian to cerita apang liu, pang sing kasép di déwék kal tangkil, kén Begawan Darma Swami, kén awanan céto, inget doké malu i déwék, katulungin di seméré, pang sing nyengsap ada ledang idané, paling melah kal tangkil jani ka pasraman dini di waduh. Ya, kancang ang pejalané. Tetunggeng ngayah kéné tegangkot raméné. Apang demen kasih ramé daripada sing apa mau balik. Penabuhé ben ganteng-ganteng. Teganteng ya. Tepuk tangan ki ring penabuhé, sami. Sami ya tepuk tangan sami. Nah, ya, tepuk tangan kan boleh bicara ya. Ini titiang kalau wénten atur. Ring kepeng sané mangkin garjita manah titiang. Iriki nyaraka ring Hyang Begawan sugra pakulun pang ten titiang kacakra Begawan Ida. Ida mapesengan Bagawan Darma Swami. Ida Hyang Begawan pinih wicaksana. Napi malih ring ngamargiang wéda ten sandang malih taken. Eh, bodoh. Yan malu nulisan nak mutur-mutur. Anak tumbén tepuka ganteng. Tumbén tepuka ganteng. Yang lovely, yang lovely. Gak demen pada tepuk penonton hilang gordi. Yang udah bagus suatu. Riki tiang nyaraka sareng ngiring Ida Begawan. Di sudah ini. Napi malih sakadi mangkin Ida ngamargiang sané mawasta tapa brata semadi. Ngrastitiang jagaté mangda rahayu sareng sami, gemah ripah loh jinawi. Pang ten kasép tiang bangkit dagengan kilin gitu. Cik sekali kagum. Wus, terus. Kakang wang. Singgih Ratu Begawan, santukan riki titiang sampun siaga jaga nyanggra sapamedal Palungguh Begawan. Jaga ngamargiang surya suana sakayuna mangkin. Raris-raris medal, aduh. Hyang Begawan. Yo, yo, yo. Raris, raris. Palungguh Begawan. Raris, raris, raris. Apa sampun rancuk rajin bukan wong sampun jangkep kanan dasa. Lama kami di terakhir mapak meritangan bersama. Apa? Kaya mangké, Begawan, anglaraken apa ratu semasi. Baik, sudah, Ratu. Aduh, sira sanak. Inggih, sampun tangkil, Ratu. Pangadeg, pangadeg, sira. Inggih, inggih, inggih. Apan sampun wus negara Puri Sira Ratu. Nggih, raris, raris. Apa nyusul Raja Karya sadéné tingkah? Mangkin iriki pamargian karya ageng. Sampun, sampun, Raja. Sampun. Raja. Inggih, inggih. Kénkén busuk waduh, langan tiosan penjaga bapa, nyuruh suami. Inggih, inggih, patut. Sané mangkin dados mamargiang Surya Sawana. Dupa, toya, serta sami sampun jangkep. Raris, raris mamargiang. Enak, enak, enak terus. Nanak. Inggih, inggih. Dadi kéné, dadi kéné, kok dapet yang madaya, kéto nanak. Inggih, Ratu, inggih. Apan koné ada galah nih. Lakar nyuri semuanya dong kéto. Inggih, Ratu, inggih. Lah, nyerita malu. Raris, raris. Apa mirip aja takonan anak. Pang sing pocol nanak mlajah ring pasraman, gitu. Ring tepangan mangkin sapunika, titiang kalintang ngambet, ngiring Ratu. Maksud bapané pang ada istilahnya peningkatan karir. Pang sing mlajah, lah ada mlajah di pasraman. Cening sing kena ada peningkatan apa? Inggih, inggih. Napi, napi jaga kénten takén. Nah, apa kan peningkatan. Pang sing jak mula kéto, amoncoan doang tungku kéto. Boleh, boleh, boleh. Teruna-teruni jani sudah bisa menganalisa permasalahan lingkungan di masyarakat begitu. Inggih, inggih. Sudah ada kemajuan yang pesat sekali. Kena yati kita tu pagi. Untuk apa? Anggon apa? Niki jaga ngelestariang tu. Sané mawasta yadnya mangda ten. Sing gitu. Ngelestariang adat, seni dan budaya. Coba ning mulut cocok. Sareng sami para panglingsir. Muda-mudi jani bolakan menggantikan sebagai tulang punggung. Inggih, inggih. Di masyarakat. Tepuk tangan tuh, sareng sami. Duaning besar sekali kemajuan untuk meningkatkan karir di bidang seni budaya. Inggih, nika. Kalau pinunas titiang ring anak muda-mudi sakadi gendingan. Gendingan muda-mudi pang ten istilahnya melaksanakan hal-hal yang negatif. Titiang senang sekali melihat muda-mudi di sini. Sudah jauh sekali peningkatannya. Tepuk tangan lagi. Pernah senang muda-mudi. Kita mendorong, orang tua ini harus mendorong selama dia bisa melaksanakan yang positif. Tetapi jangan tidak dikontrol. Ini yang perlu supaya tidak melaksanakan yang negatif, itu pengontrol. Mendorong yang tetap mendorong untuk ngajegang Bali. Mangda wiakti sami niki. Truna. Para truna-truni. Dirgamayang kadi. Para truna-truni. Mangda saling astati. Alat tangkasé. Manyama braya piguguhin rahayu kepani. Lan paras paros, celung-celung sebagai aku gue jadi, oh, aduh. Désa Pakraman nyarengin dini nih, lo, aduh. Nggih, pun bersatu, Ratu, pun bersatu. Nggih, dadi nomor ya. Bersatu. Nggih. Nak lingsir-lingsir, bersatu. Satu. Bidang kayak lengang. Nggih. Duaning ada kepemimpinan yang lengang. Nggih, sané mangkin ampun mulai sami bersatu. Itu yang kita harapkan. Artinya warisan-warisan yang terdahulu jangan ditinggalkan, meninggalkan warisan budrek, buntu. Nggih, niki mangda makin ken. Satu. Mingat-mingat jani, bapa duké malu dong kéto. Nggih, sapunapi kita, Ratu? Duaning bapa dugasé malu. Inggih. Adané dini di Madura Raja. Niki ring Madura Raja. Di tebing siring alas Kandawané bapa pasraman bapa. Ring alas Kandawané kénten, Ratu. Ada kebiuparan dini di negara Madura Rajané. Wénten kebiaparan, wénten. Panes ngentak-ngentak. Panes ten bara ten kaya begitu. Makejang cik-cikané sing ngidang tumbuh mati. Mati ten tumbuh-tumbuh ten, ten wénten toya ten sapunika. Nah, jani bapa di pasraman kuang nggih. Anggon bapa kusiki laksana manus. Sing ada ya. Nggih. Jani bapa luas ngruruh toya anggén masucian. Ampun, dan mrika mriki ta punika. Nggih. Kenyel bapa. Jani ada ditu di cicing alasé. Ada sumur. Ring tengelolane wenten rika sumur. Sumur gunung udah keco malu. Inggih. Laut batu udah begitu. Mencoba nekarang batu. Lakar lima kadang batu nyenado yes. Nggih, margiang ngelah toya rika ta sapunika. Mara cepok lima. Wah, asal timbulnya kadang isinya. Menapi-napi itu melajah Ratu. Jak maka siapa tuh? Ada jak macan lanting, lanting paling timur. Wenten macan sapunika. Nah. Nya, kita munggah ring semere tentang, oh, di paling timur nih, ring lanting. Laut bapung kejut. Dan bapung ada di sisi, yo nak gerak. Inggih, ampun ten, ngamak. Tapi rin, buin bapung lima ane pang dewa. Inggih. Dadi keto misi. Mula ruwa pinedone sing dadi pasah jelak. Menapi-napi malih kepanggih. Duaning dini ibu bapa nyalanang brata semadi. Inggih. Dini ada gegodan bapa. Nika kan sampun janten ke rodan. Santukan rumah. Dadi min bapa niku ane ping dua. Nggih. Tau-tau bojog aja pada dua, gantung di timur. Malih ten bojog menggantung ten ketan di timur. Bapa isi yang bojog di samping semer kan gitu. Jani lagi macan ngomong ya. Sapunapi, Ratu, Ratu Begawan sampunang malih nimba, Ratu. Duaning irika wenten jatma sane corah. Kita apane macan. Wenten jatma sane corah ten becik ta punika. Nah, kita apane macan. Nggih, nggih. Jani bapa suwireh bapa dini nglaraken. Ah, berarti semati, betul. Inggih. Bapa makena-kena jani. Jani buron bakat tulungin abdi manusa sing tulungin. Nika patut sewaktu. Ne bapa kena bapa ne bingung. Raris sasapunika punapi pamargin? Lantas kita dong kita paling. Nggih. Mapamit nggih. Di macan ajak di bojog ajak di celeng. Celeng, nggih. Bau sergi kan sapunika. Duaning titiang sampun suwe ten nedo-nedo, Ratu. Titiang dados pamit mangkin ngiringin ngiringi Ratu. Nggih. Daging titiang rasa cedah. Nggih, daging ra ajeng-ajengan sapunika. Lumaris, lumaris, coba. Nggih. Nah, jani bosen ke kita, ke jalan bapa niki. Pun sapunika, samtapi ta sumargin. Oh, kena-kena bapa cara omongan bapa ni dunia. Inggih. Aduh, bakat buron, bakat bisa tulungin jelema, mesti bakat tulungin bapa gin, bapa nimba. Santukan jatma nika ta sapunika. Yo. Madué tri pramana. Yo. Nggih. Nah, jani mula pasaja. Mula pasaja ki macan ngorang ke kita. Inggih. Laut bapa nakonin nyén adan caine di tiga cai. Adi ada dini. Raris, Pak. Inggih, inggih, titiang Ratu. Titiang saking pun negara Madura Raja. Apa kang caine? Itu, Bapa. Inggih. Napi titiang wantah klian Pandé Mas. Tuh. Dados Pandé Mas ipun teh sapunika. Nyén adan caine? Adan titiang wantah di Swanangkara. Swanangkara sapunika. Swanangkara adan. Inggih. Men kéngkén kena caine jani. Apa ngiring gelah? Apa mulih? Nepukin somah panak cucu. Nggih. Titiang jani mau pamit. Raris mau pamit. Sampun suwe titiang ten mangkin somah. Nggih. Panak cucu angan dados titiang. Nah, nah, ya begitu. Lautang-lautang majalan sakéwala. Duh, yén ulian kéné medmet kén bapa. Ketang. Wantah pang pituah, ya. Kata sapunika. Pang pituah, ya. Nggih. Sakéwala kéné. Inget to, Jung. Artiné apa ané jelas ingetang? Nggih. Yén dadi pendidik jelas, ané luung-luung inget. Ané becik-becik pada élingang ingetang. Betul, betul. Nggih. Inggih, asapunika Sang Ratu Ratu. Niki pang titiang. Titiang sampun mati. Sang Ratu Ratu nyumpang jiwan titiang. Itu ya apa bisa ya ngomong. Ipun ten mutang urip kata Sang. Nah. Palungguh Bagawan sapunika. Mutang urip bener. Inggih. Duaning asung suwé titiang. Titiang ngiring Ratu, Ratu sampun nulung padéwékan titiang. Titiang jagi mapamit. Nah, ya betul ingetang, ingetang. Di saman bapa ingetang kayang di lokah. Ingetang bapa. Raris ipun udah mulih lah, mulih. Sakéwala, Jung, nyén insap, nyén ring gegaén bapané panjenengan. Duaning pané mas sing idang pengkemali lagi. Nggih. Pané mas. Nggih. Kéten, Bapak. Laut yang jalan. Mangda berlanjut sapunika. Jalan, yo. Nah, jani suba kéto, suba kéto. Jani lan, jani bu, manel nyuria suana, waku. Ngiring, ngiring. Nah, titiang wantah ngiring. Nah, istirahat, teh malu, gitu. Inggih, inggih, raris. Titiang wantah ngiring, pamargin. Aduh! Lumampah. Wah, ini pojok. Men dadi makejang, makejang mai ka pasraman. Men, men ada apa nih, ada apa nih? Ini kamu. Lakar nangkil yang begawan gitu. Nah, nah, dan malu, dan malu. Jadi tiang lakar matur Ida Bagawan. Nanang, nanang malu Ida Riki. Nggih, Ratu Hyang Bagawan. Pandai ya, pandai ya, pandai. Pandai ya, pandai ya. Ngiring-ngiring ki. Wénten mulih-mulih macan bau serenggi ki miwah di pojok duk tangkil raris-raris satu kawan. Madeleng, madeleng, kira begawan, kira macanana. Wang pojokan. Sing bisa buka makan orang itu, Pak. Orang itu gimana? Wah, itu pengawang, yuk, nanti. Tangkil, tangkil juga begawan. Nah, hiburan bisa ngisi tengah. Yén kurang bisa mulai nang hiburan. Sapalu! Ngadeg-ngadeg sira pepareng sawan bapa. Apan bapa wikan kerawi sira. Sini! Apa cai macan saget tong? Apa cai macan yang bakat ireng bapa iya? Adi nulungan beban cai jani. Apa peman mesunggi cai? Apa man mesalonan cai? Adinya kalau wajahnya ke lagi wih. Benar, benar. Kéngkén jani bos suud di tigang bulan. Bapa nulung cai kéngkén jani bos suud. Bos suud. Cai misi kéto bos suud. Cai bodoh bos suud. Men jani kéngkén, kéngkén kena cai né bos cepukin jani. Oh. Oh, cai kan ngaturang gelem. Wah, jani matakon bapa pang jelas. Bapa betul. Dija cai maan peketo. Oh, di tengah alas itu. Adi ada gelem di tengah alas kéngkén lané. Oh, gitu. Ada nang siap tepung cai gitu. Wajah dadua. Ané besik ngaba gelungan, magelungan kéto apa? Ané sing sing. Mén kénkén ané kalah nyén ané ngaba gelungan. Wih, luar. Wih. Ajak I Bojog udah nepukin. Mén cai sing nuduk kéto. Pengaturan sing jelas kéto. Bener tau, cai ngerasa ben bapa ngidupang cai dan betul. Oh, buron lah rasa. Inggih, waktu itu. Tahu ya waktu ipun. Dwi Pramana. Tri Pramana. Énggal muluk ka kita, wé. Muluk séto mulané. Ada muluk kita ané pasti, ada muluk kita ané bener. Tapi ada muluk kita ané bener. Kawan, nana, ané kén madan pelih, ané kén bener, muluk kita né. Yén cara orang bapa gong, seperangkat gong nak muluk kita. Itu bener. Nggih, patut sapunika. Yén bacané opat, gong opat orang barak blék. Iwang itu tuh. Iwang itu. Bener itu. Iwang. Pang nawang kéto, ané kén muluk kita ané bener. Ané kén muluk kita ané pelih. Ada igal-igalan kéto misi. Inggih, sapunapi? Ada calonarang nak muluk kita. Nah. Ada copéng Sidakarya. Bener. Nak mula moncoan. Copéng Sidakarya tengah moncoan dulu. Ada, ada dalem, dalem ngéné, dalem Watu Réngot amoncoan. Pang nawang, sulur, pang tawang linggih. Ijo ané linggih bener, ijo ané linggih bener. Jani bapa lima aturan cai ini. Sakéwala dong sat. Tapi cai besiten terjani dong sat bapa. Sing dadi sat kena tua. Apa buin bakal tulung bapa? Jalan cai, jalan pengelah cai. Api buron cai ngetah, ngelah rasa cai. Jalan pengelah cai. Nah, jalan pengelah. Sesubané cening melajah dini pasraman apa mirip ané sulit. Ané sing keneng ben cening bergaul di masyarakat apa kira. Pang sing foto cara raos bapuné melajah. Ring tepengan sané mangkin sapunika. Sané dados titiang sapunika. Indik becik. Dolak, dolak sing dadi lah. Mara kelod dolak. Pang kuda orang bapa. Ingetang teori lek-lek renang buung. Apa gaéné lek itu? Tuh, istilahnya takut orang belog. Sebab nak belog lakar melajah dadi bisa. Nak bisa liang belog melajah dadi bisa. Sakéwala bisané aja kedua gitu. Wah. Cening aja makejang bisa bancak nulat. Apa adané ngulah kelakar? Senajan mara bisa. Konén doang. Sing ada di guminé ané kaliwat bapa. Ah, nepukin nak jelema doang sing ada. Yén bocah dadi ngaé di ngawat kelakar to mara doang. Satu-satunya yang di bumi, ané doang Sang Hyang Widhi Wasa. Iya. Tahu ané paling doang. Paling utama. Jadi lagu naku ini ngarep doang. Tuané nggak manusia sing ada doang. Nanti lé jani aja mau kejar kan bapa né. Pemikiran doang. Sang Hyang Widhi mendoakan Sang Hyang Aji Saraswati. Oh, bener, bener, bener. Tunas taksu teh sapunika nu. Yén bedoh sing ping ngalih taksu. Éten. Jani kira kok naksir ning ngalih taksu ning bedoh. Inggih, inggih, nika ten kemanan, Dok Titiang. Nah, itu malu aja, Mas. Ini memerlukan proses yang sangat lama. Sing jadi, jani apa ada nang ngajeng tabia panglalah prajani sing janji. Tapi tabiané lalah sing janji. Prajani, pramangkin kan sapunika, ada proses beberapa waktu. Inggih. Nah, ini betulan, ini. Ngiring, ngiring, ngiring. Oh, amin. Lemot batis sing majalan. Waca tulisané mangké. Bekeling aja sing bekena ban ngingetin gumi né lantasan di Kuda Negara Déwa Ratu. Kelo déwék di alasé. Alih lantasan pasramané yén dija kadén. Kanti paling ngajana nodang alih sing ada. Dumadak, dumadak asung Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Rauh titiang ngetut linggih sira Hyang Begawan Darma Swami, mangdané prasida titiang matemu. Aduh! Maglawat-lawat kadén nak iya dong. Lén gumi Déwa Ratu. Yén dija bakal alih, né ada. Lantasan binduné Déwa Ratu yén iya pasraman yén dong sing tawang. Paling melah kal matakon dini jani lantasan. Wih, Déwa Ratu. Wih, Déwa Ratu engké né. Berangkat Nyepi Déwa Ratu, makoné Nyepi Déwa Ratu. Tumbén di alasé nepukin jagaté. Adi di alasé. Nah, di alasé malu né. Oh, iya. Nah, tuh. Oké, yang kedua. Di alasé né. Di alasé wénten pasraman gitu. Oh, ada lantasan pasraman. Durung pegat bajak cawis. Dan tiang madaken. Oh, nggih. Niki yang mawasta pasraman. Niki pasraman, Ida Hyang Begawan Dharma Swami niki sami. Niki pasramané. Nggih. Paling tiang ngalih-ngalih nuni-nuni sing nepuk inggian. Nggih, tunggal paling ten napa napi. Tuh, pun. Nggih. Ulian tiang mai kal tangkil inget tiang. Ané malu tiang lantasan Hyang Begawan né nulung. Nggih, nggih. Punapi nika? Kelo lantasan tiang sing taén manggihin dané, pang taén ja tiang matemu macunduk. Ada rasa tunas sang tiang kéto. Walacul tiang kaliwat. Ini lantasan dipun siring. Madurané to sami. Oh, tuh. Menjadi-jadi kena, kena, itu kena. Itu kena, kena. Bu, usan Surya Suwana. Ampun, san Surya Suwana. Ampun, wénten tangkil, pedak tangkil, mriki akéh, ampun. Man jeroné. Taén ya mirip nang maosang ni, pidan bakat tulungin di alasé. Ni bakat tulungin di alasé, taén ya mirip kéto. Boleh, boleh. Éling, iya. Éling, I Macan, Bawi Serenggi, I Bojog, miwah Jatma asiki. Oh, Jatma. Nggih. Tan nikang adan Jatmané punika. Nikang sané mawasta Sunan Kara. Pandé Suanang Kara. Pandé Suanang Kara, kan? Nggih, enten to. Tiang ditulung antuk Ida Hyang Begawan. Ampun. Oh. Iki jeroné. Oh. Ah, tiang tangkil, tiang tangkil. Raris-raris medal dulu, Begawan. Jadi jeguyuk tadi. Ada apa? Niki, niki, wénten jaga pedak tangkil yang bangun rawan. Aduh, kamu betul. Inggih, inggih. Terus, sing ngabuk tas krecek, kamu. Kan maksud tas krecek, apa mik menten baktane tuh. Ajeleng sira Begawan anu sami ring pasraman. Kalih bagus, kebalik, oh, maperututan asana muan. Apa nutrang, apa betul? Buman takon, nak. Betul apa nutrang, nak? Titiang durung polih mataken kari truna, mangkin tataken. Men jeroné kari truna, napi ampun lingsir, kan punika? Tiang truna, tiang. Ah, pantes, pantes. Truna kocap atu. Pantes mabaju apa, ada cara baju kutang, tuh. Ada di kutang, bajuné baju kutang. Rompi wasané tuh. Aduh, sudah kawan itu. Adep kang adep sira wancen. Sugra. Lan sampun awal kenugrahan sira Bapak. Angadeg, angadeg. Dados titiang mamada-mada. Angadeg, angadeg, beperintah waktu. Nggih. Sugra, sugra, tiang sugra. Ya kali paling sing perintah majalan, sing perintah sing nak majalan. Mula kita udah mani gani. Sareng akéh. Kan wénten raos kénten, nak jak liu kéweh pan ngatur. Ada demen ngalerang, wénten demen ngelodang. Né sing salah bapa ngenehang né. Dados ya. Dini mabalik. Dados mawali. Ané ajak liu aluh merintah. Entah. Solid né kan ajak liu. Nggih. Tapi orina mabalik Indonesia né. Ya. Sampunang dumun nglungsur baktiné, duaning Betara jagi medal. Napak pertiwi ajak liu. Napi awinang sapunika sugra titiang matur, duaning kantun rumaket yadnyané Ratu nglaksanayang yadnya mapikayun, napi malih raris wénten raos kadi bendésa duwé sapunika. Benar. Ring dija-dija jagat ento asal ba Ida Betara tedun pacang napak pertiwi panjak ten purun tiwal. Tuh, mula kerja. Nggih. Yén ten nika daging dunian pun suwung jagat. Benar. Nggih. Yén begitu lagu karya, sida sinandon manusané ring kauripan. Awinang wénten raris raos panca yadnya punika Ratu. Tan wantah lelima punika. Benar. Apa tuh? Ledang Ida Sang Hyang Widi. Oh. Ida sesuunan sami ledang. Pitra, buja, bujangga sami punika Ratu. Ya sampun kamargiang sané panca yadnya. Né mén malu pancening. Nggih. Jani adu wisama Ida leluhur pancening. Ajak leluhur bapa gitu. Adu jadi pemimpin sing adu istilahnya panjak. Pemimpin apa? Yén pemimpin ajak panjak, sak masuk laki-laki sanding ini. Mawinan ada kaula. Nggih. Aduh, Gusti. Wénten prasanghyang. Nah, tuh, ditu pamane. Wénten Nak Déwa, wénten mawinan nang puri. Mawinan kula, kaula. Nggih. Manunggaling Gusti, yén buatek keneh ni panjak ajak keneh ni penésa, paduluan kalian. Né buané ajeg Baliné lakar. Punika nénten dados pasahang wénten. Patuh cara yadnya. Yadnya tan wiku nirguna yadnya. Nggih. Wénten taler wiku tan wénten tapini tan taler patuh yadnyané. Duaning parana ajak pinandita patuh. Anta. Melengan pinabedik kabang kalah. Nggih. Patuh muput kelawan nganteg misi praga. Awinang kabaosan jagat mangda ja madaging. Apa gunane parana ajak pemangku? Napi nika wina? Tios. Ada madan dwi jati. Ada madan eka jati. Sané maeka jati? Dwi jati maluan. Ah, sané madwi jati. Aduh, jatine. Apa sih? Mati kelawan hidup. Ang kelawan ah. Ang hidup, ah mati. Itu proses dari prana pembantunya. Yén pemangku, pinandita, ang hidup gue. Apa hidup? Suara hidup. Duaning suara paha ada telu. Wak bajra di sisi mani ngucap. Asik. Ning. Oh, gitu suara gendong nih. Ning. Ning. Neng. No. Ning yén aliang di bunga, bunga kemuning. Ning yén aliang di bunga, apa? Enteng. No yén aliang di bunga, sanang gedé. Yén aliang di pupuh, nggih, tapi nika. Ginada, ning, sino, neng, yén aliang di ramo, sardulu, no. Bu, nika sambungane dados asampun mega jati. Jani manusané nang upah-upahan. Ada kering suara jamané. Nggih. Ada megaé di rumah sakit. Ada dadi tentara. Ada dadi polisi. Ada dadi guru pada. Yén kéné tiang. Bina éka tan ana darma mangrwa. Nah, jani kéné. Nggih. Oh, nu inget ngirit. Yo, suanang karone. Sapunapi antuk titiang, yén titiang makebang, titiang ten bisa makebang malih, titiang wantah patut i swanangkara. Yang bakal. Kan dadi panin mas. Inggih. Men jani kénkén lagu karya, Jo. Yén geginan titiang Ratu kantun. Kémaon nénten pakaryan titiang ten madué. Nika ten dados titiang lintangin, ten dados titiang sap king geginan titiangé. Titiang kasengguhang pané patut titiang ngelah prapén. Yadian wénten nak matempat. Yadian ten wénten nak maosang barang titiangé, prapén titiangé kantun Ratu. Jani kan kéné, Prabu. Inggih. Ané raosang bapa, ané takonang bapa, ané paling bunteng takonang bapa. Napi niki? Pada slamet ja panak cucu somah sing kéto. Inggih mangkin Ratu. Reca Ida Sang Hyang Widi Wasa sami ampun. Bisnisé majalan. Nénten corona itu. Apa kira-kira Bapak sing nawang kekurangan ring kauripan panjenengan jani dong iki di zaman jani dong. Nggih. Puniki ampun, yén wantah sing nak lingsir ledang ring titiang. Icén ja titiang nglungsur. Mangda nyidayang titiang ngamertin pianak cucun titiang ring drika ring Karang Kepatihan. Wantah gumanti I Ratu sané tunasin titiang merta amerta Ratu napi madué. Nika pacang lungsur titiang. Yan madué raris Palungguh I Ratu, mangda nyidayang titiang nglanturang indik geginan titiangé mamané, titiang dados pané mas. Palungguh I Ratu sampun wikan. Mas titiang icén nunas Ratu, mangda wénten anggiang titiang temon-temon bénjangan. Antuk wau ngrengen kodaran sira pancene. Uduh. Nana. Nggih, nggih, titiang. Jemakan, jemakan, to ané ada di pulau kami, to. Nggih, nggih, titiang. Berapa tahun, ya? Oh, dalam, yo. Pengidang doang yang itu somah panak cucu. Ledang, ya, tu Bapak itu, ring titiang. Sakéwala kéné. Sapunapi, ya? Ikan bapa ni doang mula main-main. Kena belum panceling main-main. Sapunapi? Doang ngelak-ngelak. Oleh panak cucu. Pol tolih somah. Tolih nyama baraya. Inggih. Kang pancening mayadnya. Ritatkala Désa Pakraman nglarang yadnya. Kapan? Né tunas. Jani bapa sing makelo, bapa tepukin bapa pancening. Lega bapa liang. Jani bapa kan ngruntutin yadnyan bapané. Ngoyong dini bapa maluang lakar majalan. Lawa, lawa nu wiwéka yan ayu. Mandi, mandi, Ratu, mandi. Ascarya sira mulih-mulih dateng kelawan pané swanangkara. Pané suanangkan. Yéné jani déwék bakal aba di alasé. Mapan kondén déwék ngelah né madan kekuburan melah. Inget i déwék. Dini lantasan di Madura Raja. Nu ada lantasané manggehang pinaka prabu. Paling melah aturang né, muli-muliné, pang ditu lantas sungsung. Yadian pagaén i pandé, suanangkara. Yén lakar aturang jani Ida Sang Prabu. Jalan jani. Nuju japo sisi. Oh, pikiran pengalaman dia jadi korek. Adi ada jelema memedi to. Woi, jelema memedi. Di pura ada jelema memedi. Ceritanya nanti alas aja. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Aduh. Aduh, nak mau udang kénten. Oh, pantaén, Jén. Ampura titiang jero anak lingsir. Nah, seken niki. Seken niki, seken. Mangké tiang tan demen lagi seken, no. Adi cara dagang gula di Dawan niki, ni. Wah, menyama jatuh. Jeg adi, adi jeg lah kénten, dija kadol. Wah. Iya, Kadiang. Magadé. Magadé, gitu, jero. Oh, magadé, nggih. Nu bén kateh, jani. Wih. Luung ini bén kateh to. Lu. Sing banget berpikir, sing keras, sing dia. Kalau dak, ada bén kateh, bongol, sing. Bongol lo. Kita gitu. Sing ketawa apa kadén daging to. Nah, jani pang sing lantang satwa. Nah, itu, Bu. Jeroné saking napi? Sapu sira. Titiang panjak saking Penepi Siring. Saking Tepi Siring. Ni. Sira pesengan. Tiang né madan I Pandé Swanangkara. Pandé Swanangkara. Inggih. Tiang idiot itu keberatan. Napi? Tiang idiot udah belakang keberatan. Cebanan tiang kari ngodal di Pura Dalem. Pandé Swanangkara. Pandé Swanangkara. Kata sareng bedik-bedik. Manjadi rauhé jero di jero pandé mriki. Napi naptu. Tiang kal tangkil ring Ida Sang Prabu. Tangkil Ida Sang Prabu. Wénten pacang sané tunas titiang kaping kalih, wénten taler sané pacang aturang titiang sampun. Nénten malu. Ané aturang jero pandé sané mangkin napi kemu pungkur pang jelas nén bos baktan jero niki. Yang iwang malih bos. Patut masih kénten nggih, pang ten iwang, oh, yén bom si waktu titiang nggih. Periksa to. Oh, ini adi nih. Oh, nih. Rasa-rasa busana itu sekali. Yén kéto, Bapa Pandé jani, waduh, Bapa Pandé ini. Tangkil Sang Prabu. Oh, lakar tangkil Sang Prabu. Nu kolom ida apa ini? Biar apa penting kedok-dok. Wah, nah, nah, penting nih. Sang Prabu raris medal palungguh Ratu duaning punika wénten parakayan jagi patentangan. Ong Semar. Yo, sekarang yo. Angsal dulu. Tolong, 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 Pak, Pak. Sini, sini, sini. Yo, jemak gaé né. Dadi Sang Prabu misi guru kang magamel. Ternyata penontonné bawa seko né. Seko bedik ilang. Kéngkén Guru Aji Biru Dongker. Niki wénten atur piuning titiang. Iya. Niki Palungguh Ratu. Kakak yang punapa kita? Bukan ngejar nih Pak Prabu nih. Kakak yang punapa kita? Lawan sira. Niki wénten parakané Ratu saking tepi siring. Iya. Tangkil ning pangulu. Paman Pandé Suwanangkara apa ya ingané? Bang, main gitu. Nah, kéngkén kabar pamané? Wéh, tumbén kadi rasa tangkil mai ka puri. Benang ke dalam puri. Yan bo tiang ke dalam puri sih matur kamu. Oh, kecil. Kali ini angon keponakan. Bahasa apa ané? Angon keponakan. Kalau mau disulam, marah ya. Nah, waduh aja gitu ya. Iki mau matur aku Sang Prabu. Ya, apa kalau tuh ada orang paman? Ake lu ngai jajo. Aja ngai jajo, lu Prabu ngai jajo. Ngai, ngai, ngai. Lale lagi burung ah. Masa Sang Prabu? Nih. Aduh. Biu lu ada, Bo? Lika aja anu singo tuh kerbau, paman. Dong ngomongnya apa gedé nih? Jangan ngomong apa gedé, jangan ngomong jangan adé, Ci. Duh, dong ngomongnya apa dhuwur nih, lo? Ah, gitu. Posisi dadi raja jadi. Tidak nguruk kamu kesulaan orang kelap-kelap, kelep, kelep, jadi sakit dong ngomong nih. Pertumbuhan ada. Ya. Ruo beda sing dadi pasahang. Aja, Paman. Iya. Nah, né jani kan né takonan gelah. Penting. Padi rasa pranagata, Paman Pandé Suwanangkara, tangkil mai ka puri, apa? Ada kal satuang Paman kapining bena, cola. Nggih, titiang penting perlu titiang. Nah, jadi deh. Perlu titiang kaping banget ning anggan Palungguh Ratu. Yan sané wau titiang, yang titiang gegonjakan, mangetan pasekan mangkin titiang seken, Ratu. Pinaka nyugjugin kayun gelah. Inggih. Papan sungsut minaka antawaraya. Titiang rauh tangkil mriki, Ratu. Ah. Dan ya wénten tios. Titiang aturang muli-muli. Minara, minara aksi kalau. Nang silih bena malu mahkota né, Paman. Arisang, Ratu. Tadi. Iya, iya, wos kalian. Mangga. Wah, boleh kalau pada kasih mau cepuk, kalau pada dua. Belum satu. Ya, Paman. Iya. Dong Paman sing nawang. Nénten. Dija Paman maan mahkota niki. Ayan ini puniki, titiang nyungket pada ida matur, jadi ada lemangan. Yan ini pakaryan puniki mahkota titiang sané nungenang pakaryan Ratu. Dong to suba bener. Nggih. Kéwala né sing ja ada lén mahkota putran gelah mantriné anu. Kaya nika titiang sané sané nganang ya. Nah, menjadi Paman maan mahkota gelah dija, bakat mahkota pakaryan. Niki sangkan Ah, aduh. Titiang sakéné. Nah, paman mantang. Men paman ngaba gelungané né mai. Titiang mangkin ngaturang gelungané mriki sangkaning pican Ida Begawan Darma Swami. Mapica ring titiang. Pada biuné. Ini benyah deh. Wah, kita lagi anak lingsir ini. Wéh, nah. Sekian. Engkén. Masak, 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 masak. Diolah, diolah. Ya. Enggak, enggak. Woi, engkén. Men. Nah, nah, itu satu. Wah, ini sakan tuh, tuh, engkén, gitu lah, kejani. Sakan Begawan Darma Swami, Man. Kon. Dia patutnya kan bapa orang. Begawan Darma Swami, mang lo bisa Begawan Darma Swami dengan matiang kéto, nah, kéto. Tapi cara latihan, nah. Cara latihan, ben. Ini itu bermana malu. Sing, sing tuh matiang kéto, nah, kéto. Wah, oh, gitu. Oh, cara latihan, dah, Bang, waduh. Sing, I Begawan Darma Swami yang matiang, Bang. Nah, niki ya, Bu. Titiang kan kemana, kalau rantut, minap, tuh. Yén ten Ida minab niki minab, titiang ten mas tiang ngono. Wah, yén ten Ida sané matur, Ida tetep seniang gelungan. Mangké sampun napi kaya Palungguh Cokor Ida. Titiang pacang tohin jiwa ring Palungguh Cokor Ida, nyarengin Palungguh Cokor Déwa. Yén titiang purun, apa mau atur ring Palungguh Ratu? Mangké Ratu. Dados tedong jagat ngriki. Becik-becik Ratu mapikayun. Hah? Mama, ditu, Rek. Ah, ini dia. Itu mah kita. Bangun, bangun. Sing ngoyong ini, kan dia kilang-kilang. Ini ngoyong. Ini, ini, mencelak, oi. Jago, iya. Jago, ya, jago, ya, jago, Bang. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Oh, gitu. Sama. Ajak latihan aku tambahan, bolong. Wah, jadi ini. Cukup. Utus para panjak-panjak gelahé. Panca Bengawa. Rakriya patih-patih menjang. Alih Begawan Darma Swami. Cagong cacak ya. Cagong, cagong. Cagong apa? Cocok buat jadi Begawan Darma Swami yang nyedang kamu. Ya, cara anu lantas, cara guritan cangaké, payasné jak melekung. Wih, ngangon ketu. Begitu? Ngangon magenep-genep, jajak men cangaké pada gitu. Bilang ngok beko cetot, ini patuh. Ini tak Begawan Darma Swami. Nih, dah, tuh, subo. Oh. Tuh, subo. Berarti pinaka sotaning cangak maketu, Darma Swami. Dona nggih bunga. Ngomong sastra aji. Sudah pianak gelah matiang. Soalnya dia jadi jelas ini. Aman aja ada dua jadi naukin percak jana. Ore nyakcak I Darma Swami. Bang nomor tegol, yén wénten baos Pak Ratu sapunika, raris Ratu pun ingin sumasana titiang sareng. Aman ini telah jadi ngeraja dadi. Titiang ini, bebek ini, Ratu anu. Pas sedang motor menjuang. Kewala tiang kan bani yang mungkadang nuang itu ya no. Oh, mirip niki yang tiang gitu niki. Nah, ya, untuk kan lain satu. Nah, ya, kok gitu jadi. Lah, nih penonton nih, nyén mulih pinggir pada pangbusul jet nih. Ah. Kok malu mulih tiang kan. Oh, iya, ayo. Supir benjep, jadi kan mencelak nih benjep, benjep, besu. Kita bahasa aja nih supir, supir di usulan ini. Pelein, besu. Pokoknya tuh anu mulih, diolah tadi. Tumben lumuan ya, besu tuh kali ini. Nah. Bang, bang, cek sasak sih. Sasak sih, cek. Udah ada anu. Wah! maju. Bang upah, bang upah. Jangan tumben lah ya. Salah kamar nih. Jangan. Apa orang? Eh, apa orang jadi nih? Swastiastu. Anis, Anis. Tes, tes, tes. Kalau main lagi. Oh, ini mau kasih apa balik nih kalau ini masih. Eh, limo ini kedadan ini 5 minggu bang itu tepuk tangan. Karakter jana sing cocok. Apa sih cing wé? Lu jiwa lé, aku banyak nih kalau lé. Salah lu. Udah sih, dia ini nasi. Oh iya. Selesai ini kamarnya. Ini apa ya? Lu punya kesenangan banget kan? Ini. Sedih lah ya. Siapa orang jadi? Siapa banyak ini? Awak siapa gedé ini nih? Nawang. Penonton, dan lu bingung lah. Iya, orang jadi di panggung. Kayak sama aku catatan Uyul. Jangan di panggung, udah apa? Apa orang ini? Catatannya. Apa nih, lo? Oh, ini nukak-nukak balangkap, eh. Kalau ya, apa tuh? Ini kalau ya. Lah, tadi aja masyarakat Angkasa, masa nanti nungkak nih, oh. Ada aja limo. Ini nutur kan bisa, Bu, maya sih, ini kita maya. Mencang antara dadi Yohano, dadi balap. Yang mencil ngalih, ini oke, ini, ini, ini. Ya, lu kayak bajang-bajang nih. Tadi yang expired mah kejar lagi. Ini mana yang kayak gue nih? Woi, woi, kan sama tegak nih. Ini Bayu. Eh, lucu, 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 lucu. Tegak ini mulai pakai air. Ketawa kan cuma ada kesempatan. Iya, Olah, woi. Kok wani enteng nih. Saya waktu ini kan ini enteng. Dandan gitu nggak ya? Wajah. Oke, nanti nanti ini. Kenalan ya. Nah, punai masker buka deh, Bang. Ini mah kenyang. Percuma aja kampanye dah kenyamannya. Jeknya apa kagak? Cakep. Apa ya, mulai? Awal jeroan nih, pokoknya ini jeroan ada yang cuma. Wah, itu naik jeroan. Wah, aja. Ternyata salah undangan nih, bukan dini. Aku ini pebanding nih. Sekarang balik, benci repotnya. Jangan disuruh ini. Iya, 5 jam. Alas nih, gitu. Yang alas nih. Jadi itu di skenario ini di alasnya ceritanya nih. Maju, maju, maju. Salah undangan sih, dini sih undangan sih. Ini undangan nih. Sok lo dah, mau ngomong kan. Alah. Bingung nih, ayah. Cai kok mau kena sok lo kan? Capang dua ngayah, tiba ngayah, jadi belo. Jadi si di Doi. Juan, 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 Juan. Juan aja di gereja, di mana benar? Juan. Penjor. Apa jadi orang? Nah, nah. Wah, mau misi kan malu aja, Pak, persang Prabu. Nah, betul lah, nah, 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 nah. Ke Prabu, Prabu, Prabu. Ya, kami sang guru apa sangnya tuh? Cemburu. Melajah kebatinan. Gambarnya nanti gambar. Bahaya sih, ini seplay pernah guling aja bahaya sih. Antara stres ya butuh sini nih bahaya dah. Kewah jangan. Ini bos tukang gambar, tukang gambar, tukang gambar. Malah pas dia Ada main, ada main. Sing bani. Jangan, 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 jangan. Ding dong. Di tengah sini apa? Banyak sing labahan nih, sing labahan nih ngalah betul. Kalau sing lagi gedé tuh. Nah. Oke, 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 ya. Ya, udah dah nih, banyak aja kenyang. Eh, kenyang, main susu. Ini. Kalau biasanya banyak, itu masih sih. Makanya yang ini wayan, lupa wayan. Gua ngaji suwe, gua ngaji. Tapi wénten mangkin niki ngawin banyak. Ini banyak-banyak kita Sang Prabu. Dia bisa cepat, banyaknya di warung munik kok. Nonton makejang nyén oré nonyang ngigel nyén apa bani. Dok, dok, jadi perlu di APP, itu tinggal balik. Perlu APP. Ada baos Ida Sang Prabu, lakar ngentut. Lalas, lalas, memang. Sang Begawan. Ini apa ini? Ayo lalu, ayo lalu. Ini komandan lo protes. Eh, nak ngomong sekan, ngomong sekan. Sekan jadi sekan. Sekan itu. Sudah lakar ngalih Sang Begawan. Itu nang beragu itu, itu. Itu ulah-ulah ini. Tuntut itu, buku tengah alas. Kan di tengah alas, betul itu. Mandek, baos itu, Sang Prabu, Sang Prabu. Di banyak-banyak kerja. Jadi, alih Sang Begawan, aku panas. Betul. Itu barang-barang ini. Nah, nah, jatuh ini. Eh, kalau ini darah lu, Bang, lu. Pas, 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 latihan, lu, darah, lu, Bang, lu, Bang, benar. Prabu. Ayo. Prabu. Oh. Begawan. Balik ya, sing dah. Medal, medal, coba kawan. Begawan, duaning titiang mamargi asapuniki. Mamargiang titah Ida Sang Prabu, pang bénjang pupur yén sapunapi, ampunang titiang, Ida Sang Prabu. Wah, sing ngalang anak. Apa buin tugas cening kakéto? Bapa sing nyesel. Nak gegodan bapa adané. Sakéwala inget. Cening ajak makedang bisa ngorahang panca sada. Apa to? Apa sih? Percaya ring Sang Hyang Widhi Wasa. Kaping dua percaya sinadanya atma ané aban cening. Ané ping telu ané maguna karma pala. Karman bapan jelas, jelas bapa. Yén bu karman bapa né luung, pang luung cepekin bapa. Sing nyesel bapa. Nah, lautang kakéngkén janiang bapa. Lautang. Baru nyané ngiring ngemban Ida Sang Begawan ini. Titiang. Nah, dia tepat. Inggih, inggih, titiang ten, titiang. Mapan raga dihidupan mabekel catur hidup. Ayo, nyané ngasapunika, titiang jagi tangkil ring Ida Sang Prabu. Banten Ida malih munggah ring sikian titiang naler. Jalanan, jalanan tugas. Ayo, nyané ngasapunika, titiang. Nah, panjang sudah. Halo. Kalih, kalih. Aku dulu. Kalih titiang aku niki. Nah, jalan. Itu kan kita, kita. Aku bakal pelajaran aku. Pamit ya, aku. Nah, kopi aku. Makan kopi aku. Tulung, tulung. Anak. Inggih, inggih. Ingetang sang pelajaran cocok. Iraga mabekel. Ada bekel ragane tapak tuh. Duka, duka, raga pasti. Sakéwala. Inggih. Misi sekolah kecuali. Nih, mirip ngapul ini, ini bakal mamak di bapur nih. Oh, lagi rame lagi. Itu nih lakar mamak bapur. Nah, Ujang, kita serahkan. Macan. Pasukan Ida Begawan Cetha ringkes jani Sang Prabu. Jani tiang tetulung, tetulung. Ajak I Déwa, ajak Onyangan. Lautang, lautang, lautang. Ini malu ya, malu. Aduh. Aduh. Ini wakai. Lu inget cai bin bapa. Aduh, kasih bodoran lu inget. Aduh, semuanya. Malu, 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 malu. Main, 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 main. Dicek dan dicek itu. Tegak, tegak, Déwa, tegak, ya, nyala, tegak. Ratu Sang Begawan. Sapasira sané ngemus tegulang Palungguh Begawan? Matakon panjenengan. Inggih, titiang matur ring Palungguh Begawan. Né aja madan macan. Ancangé, ancangé ngawak. Eh, cai macan gading, bojog. Bojog. Céléng. Adi bani. Lén malu cawang. Cawang pang cening adi dia bani ngemus. Tegulang langit. Titiang mataken dumun ring macan. Adi bani cai ngemus tegulang Sang Bagawan. Nyén cai ngorahin. Wah, jangan nih, kalah dia nih. Kal bani, kal bani. Jadi kéné, suéra cai ané bani ngemus tegulané Sang Bagawan. Ngoyong, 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 ngoyong. Cang parekan né. Ngoyong, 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 ngoyong. Adi bani ngemus Sang Bagawan, kénkén laatné, nyén ngorahin. Orang jadi. Berarti ci balas anu, apa adané? Balas budi. Balas budi ci ring Sang Bagawan. Balas budi ulian, ulian lagi pidan. Oyong, oyong, tang sebani. Ini tulung ini makin. Nah, Sang Bagawan. Yén kéto ngoyong malu ci dini. Atur Sang Prabu. Benar, Sang Prabu. Eh, oyong, bani, oyong, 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 oyong. Dadi pang cening lapur, wah, ini. Wah! Enggak, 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 itu, enggak, enggak. Oh, iya. Iki Ci Kokok sedeng demen oleh TV saya dulu. Sapuniki, Ratu. Duaning Sang Bagawan sampun musna tegulané niki ring macan, taler di bojog, taler di céléng. Iya, iya, wos, nunggu ya. Iya. Iya. Ini gua ngaji mangku nih. Sugro tuh gua ngaji mangku. Bagawan Darma Swami. Oh iya gitu. Eh, Bagawan, Bagawan Darma Swami. Ya, luhur. Kabinawa rituasta. Asana kabinawa jeneng cainé. Pawéh, pawarah-warah, tutur-tutur ayu ri perkak jana sedaya. Ngemang tutur-tutur banyak-banyak kok ini tingkah cainé. Kéwala. Ya, teman-teman béda ikang parisola. Sing cocok sing ngangon kentu. Waluya setotaning I Kedis Cangak. Nganggon kentu ngrenyep. Ngemang tutur kén para bébéné makejang. Kéwala. Engsap, Ci. Kén ada ané madan yuyu kal nyegug bawong cai. Dong paragayan wiku, paragayan suci, paragayan dwi jati. Memati-mati wong tanpa dosa. Apa ci sing nawang ni matiang ci depanak bener, wé? Hah? Bé, mau juga bau? Ilang, ilang aja ordo. Wong kodoran Ciri Sang Prabu. Aduh. Kamu kena, kamu kena. Akeh kuda cucu limbaku. Nanging bapa tan kersa. Apan bapa sané kaya mangké. Panglaraken yadnya. Ratu Semanggi. Sakéwala patut Déwa. Duaning saprasa saja cara sesongan. I Déwa ngaci nolih buah semanggi kuning. Da kadéna manis. Peliut malu. Di samping itu kéngkén puarah pisaman leluhur déwané kija. Orah malu sama Déwi Gati kalawan Prabu sané ngéngkénang jagat. Paros-paros lunggung subayan caku satmaka alas. Sareng singa déwa pacang ngidupi. Apa buin déwa ngisi panah? Tipang-tipang sesangan déwa. Jadi gini, alon-alon mapidabdab. Duaning saja bapa ngaba bawan okan I Déwa. Sakéwala macan ané ngatur. Sakéwala takonin bapa macan duka pija. Katulung bapa sing. Sakéwala adu si katulung bapa né lelaki macan bojog. Madan ya Swanangkala, tukang mas itu di jagat I Déwa. Alon-alon tu Brahmandia Déwa. Nah, jani kéngkén ya macan tugasé pija, gitu ya. Duaning ada di pasiatan ring alasé, ring alas Pandawané. Sareng kalih ngreputin beboros. Borosan Prabu Déwa. Nah, jani kalah. Mungkin okan Déwa ceceng tawang ka macan, duduk ayo kene macan. Aduh, aduh, aduh. Nah, jani Swanangkala teka nangkil sing ngidang ya ngidupin somah panah cucen. Duaning ya pané mas. Bang bapa anggon ngidupin, anggon nyalanang. Sudarmanipun ané malu dadi tukang mas cucen. Jani nemu mau pikayun. Apa bapa ané pelih? Apa i macan pelih? Apa i Swanangkala mapisuna ring bapa? Jani Déwa, jani mapikayun. Alon-alon mapikayun. Sakadi puaras bapa niki. Iya, iya, wus karana. Karang saja arira manganagya. Ratu. Eh, belus, belus, bung, bung. Ratu Hyang Begawan Darma Swami. Ya ada nimitanian singsal, singsal yayate kima parilaksana. Dong pelih saja tiang. Ngugu kadi raos I Swanangkala. Ulian sungsut keneh tiangé. Sing tiang nyelehin jalan né cén beneh, ané cén pelih, kaliput dening krodaning manah. Nah, né yén suba kéto kadi atur Resi Begawan. Titiang prasida mapikayun I Swanangkala ring sana. Nah. Aduh, Prabu. Duaning bapa nu nglarang yadnya ané madan Barata Semadi. Bapa nang maluan kena pamit. Nah, sakéwala kéné. Alon-alon I Déwa mapikayun. Bapa lakar nglanturang pajalan mapamit. Yén kadi sapunika singgih Begawan, durus Sang Raja Danu. Aduh. Lepasin bicara puniki. Maya-maya jam kejam. Giringan gelah. Jauh, jauh, jauh. Oh, wah, wah. Jauh, jauh. Duaning asapunika wicarane. Sakti Begawan Dharma Swami. Hah? Uling pidan beneh sing taén nepukin macan kéné majalan. Uling kali ya sing sakti Begawan Dharma Swami. Ngidang macan majujuk. Céléng bisa maapi-apian. Wayah. Nah, nah. Jadi kéné. Yén kéné wicarané kena ban beneh nepasi. Mapan pelih beneh ngorin para percakjana nyakcak Begawan Dharma Swami. Ulian I Pande Swanangkara. Wisuna. Aja, né jani badingan. Pang tawang kénkén sakit naké mapisuna. Alih ke Swanangkara. Inggih, yén sapunika, raris panginggih ring singasana, titiang sareng pertanyaan. Banyak-banyak nyata, cacak di Swanangkara, untungan ya pada ngalasé. Pang ditu amah ke beburon. Inggih, raris. Pang tawang kénkén nang maparisolah dulu. Dan coba gitu, tahu dah? Bener, Kang Raja Daku. Iya. Kan wis suud dadi lao. Ampun. Kan wis suud dadi Prabu Pesu Pangro Belah. Aduh, aku Banyak-banyak ajak tiga. Banyak-banyak ini Sang Prabu. Wah, gelah ya, Su. Betul ya, Prabu. Sing gelah, Su. Sing mat-mat, Su, gelah. Pikir, paman, paman. Apa dah gelah, tak terpakai nih, paman. Tapi sedang berhubung bukan ini cara liu ini, kok macam-macam, Mas. Oyongnya banyak. Oyong, jani begini. Alih ya Swanangkara, ajak ke alasé. Tegul. Hitungan ya. Walau begini. Suwe was ke alasé, silakan was ke alasé. Tuh, ngapa senjata, tiba-tiba ngapa senjata jadi, ya, mau matanya mau. Tuh, yang cai mati, sing ada lahan ruang. Oyong, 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 HPP, anu, oyong. Tuh, mati, alas. Tuh, matian-matian buron. Sing dadi wadon tabukan. Semua proses pecah. Cang dari pemenang jadi sing tak beli. Menangnya beli Honda. Sing pemenang. Nah, yang kita lakukan, alih, pemenang lo. Sasano. Eh, Pande Swanangkara. Suara kéné perbuatan kéné misuna itu. Misuna itu sang Begawan. Ini oyongan iban ciné, pengamal sing macan, sing buron, dan kuda. Eh, macan gading. Pojok. Lolipi. Sisiang iboné jadiné, buat alian tetadahan. Apa aja Swanangkara? Ulung. Alih, macan gading. Yan. Adi tiang tegur adi, Yan. Wéh, wéh, wéh. Jani pesawat. Tegur tiang ni. Énggalé makan gading. Lu apa ya penelitiannya orang itu? Lah, yang ngarang semangat. Aduh, teguran kami. Manu ledang, ya, tuh, tuh, tuh.